Tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons travailler ensemble sur les contraires des adjectifs. Nous allons essayer de trouver les contraires des adjectifs qui seront ici. Et le premier adjectif est endormi. Endormi. Et le contraire d'endormi est éveillé. Oh. Et le contraire de haut est bas, dur. Mou, foncé. Clair, épais, mince, chaud, froid, domestique. Sauvage. Fort. Faible. Content. Mécontent. Court. Long. Autorisé. Interdit. Bon. Mauvais. Gentil. Méchant. Immense. Minuscule. Absent. Présent. Facile. Difficile. Allumé. Éteint. Grand. Petit, cuit, cru, gros, maigre. Et voilà, je vous rappelle que cette application est gratuite et que vous pouvez la télécharger à l'adresse suivante. Imagier.net. Je vous souhaite de passer une très agréable journée. Au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice sur les contraires et nous allons chercher ensemble les contraires des adjectifs qui seront ici. Et le premier adjectif est jeune. Et le contraire de jeune est vieux, léger, et le contraire de léger est lourd, inférieur, le contraire d'inférieur est supérieur, civilisé.
Sauvage. Apte. Inapte. Public. Privé. Souple. Raide. Inclus. Exclu. Courageux. Lâche. Intelligent. Bête. Large. Étroit. Tolérable. Intolérable. Implicite. Explicite. Cohérent. Incohérent. Généreux. Avare. Beau. Laid. Attentif. Inattentif. Sympathique. Antipathique. Joyeux. Triste. Ascendant. Descendant. Et voilà, si vous voulez télécharger cette application, elle est gratuite et vous pouvez la trouver à l'adresse suivante imagier.net. Passez une très agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire sur les contraires. Et nous allons essayer de trouver ensemble les contraires des adjectifs qui seront situés ici. Le premier adjectif est dépendant. Et le contraire de dépendant est indépendant. Exact. Et le contraire d'exact est inexact. Fidèle. Infidèle. Délicat. Indélicat. Discret. Indiscret. Contrôlable. Incontrôlable. Parfait. Imparfait. Commode. Incommode. Égal. Inégal. Cohérent. Incohérent. Habité. Inhabité. Occupé. Inoccupé. Juste. Injuste. Efficace.
inefficace, direct. Indirect, disponible, indisponible, pair, impair, espérer, inespéré. Défini. Indéfini. Et voilà, je vous rappelle que cette petite application est gratuite et que vous pouvez la télécharger à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une très agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire et nous allons chercher les contraires des adjectifs qui seront situés ici. Et le premier adjectif que nous avons est patient. Et le contraire de patient est impatient, utile, le contraire d'utile est inutile, ouvert. Fermé, poli, impoli, honnête, malhonnête, premier, dernier, lisible, illisible, plein, vide, valide, invalide, vertébré, invertébré, poli, malpoli, adroit, maladroit, visible, invisible, stable, instable, possible, impossible, nouveau, ancien, précis, imprécis, pur, impur, vivant, mort, heureux, malheureux. Si vous souhaitez télécharger cette petite application, elle est gratuite et vous pouvez la trouver à l'adresse suivante imagier.net. Je vous souhaite de passer une très agréable journée. Au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire et nous allons chercher ensemble les contraires des adjectifs qui seront écrits ici. Et le premier adjectif est l'adjectif riche. Et le contraire de riche est
pauvre, calculable. Le contraire de calculable est incalculable, agréable. Désagréable, silencieux, bruyant, confortable, inconfortable, ordonné. Désordonné, comparable, incomparable, connu, inconnu, battable, imbattable, acceptable. Inacceptable, animé, inanimé, adapté, inadapté, rapide, lent, sec. Mouillé, vrai, faux, travailleur, paresseux, sale, propre, proche. Lointain, capable, incapable, présent, absent. Et voilà, je vous rappelle que cette application est gratuite et que vous pouvez la télécharger à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une très agréable journée. Au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire et nous allons essayer de trouver les contraires des adjectifs que nous allons voir ici. Et le premier adjectif est périssable. Et le contraire de périssable est impérissable, mortel, et le contraire de mortel est immortel, correct. Incorrect, actif. Inactif, odorant, malodorant, accordé, désaccordé, légitime. Illégitime. Populaire, impopulaire, probable, improbable, loyal,
Déloyal, supportable. Insupportable, favorable. Défavorable, praticable. Impraticable, sensible. Insensible, prévisible. Imprévisible, conscient. Inconscient, mature. Immature. Si vous souhaitez télécharger cette application, elle est gratuite et vous pouvez la trouver à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons chercher ensemble les contraires des adjectifs qui seront situés ici. Et le premier adjectif est mince. Et le contraire de mince est épais, long, le contraire de long est court, faible, fort, éteint. Allumé, maigre, gros, interdit, autorisé, sauvage, domestique. Éveillé, endormi, méchant, gentil, triste, content, clair. Foncé, difficile, facile, cru, cuit, froid, chaud, minuscule. Immense, mou, dur, bas, haut, présent, absent. Petit, grand, mauvais, bon. Cette application est gratuite et vous pouvez la télécharger à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une très très agréable journée. Au revoir et à bientôt.
Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire et nous allons chercher les contraires des adjectifs qui se trouveront ici. Le premier adjectif est l'adjectif privé. Et le contraire de privé est public, étroit. Le contraire d'étroit est large, descendant. Ascendant, laid, beau, explicite, implicite, lourd, léger, supérieur. Inférieur, avare, généreux, bête, intelligent, exclu, inclus, incohérent. Cohérent, sauvage, civilisé, vieux, jeune, intolérable, tolérable, lâche. Courageux, inattentif, attentif, triste, joyeux, raide, souple, antipathique. Sympathique, inapte, apte. Et voilà, si vous le souhaitez, vous pouvez télécharger cette application. Elle est gratuite et l'adresse est imagier.net. Au revoir, passez une bonne journée et puis à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire. Nous allons chercher les contraires des adjectifs qui se trouveront ici. Et le premier adjectif est indéfini. Et le contraire d'indéfini est défini. Inégal. Le contraire d'inégal est égal, imparfait, parfait, impatient, patient, indépendant, dépendant. Injuste, juste, indiscret, discret, inoccupé, occupé,
Infidèle. Fidèle. Inefficace. Efficace. Incontrôlable. Contrôlable. Impair. Pair. Inhabité. Habité. Indisponible. Disponible. Inespéré. Espéré. Inexact. Exact. Indélicat. Délicat. Indirect. Direct. Incommode. Commode. Et voilà, cette application est gratuite et vous pouvez la télécharger si vous le souhaitez à l'adresse suivante imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire et nous allons chercher ensemble les contraires des adjectifs qui seront décrits ici. Et le premier adjectif est absent. Et le contraire de l'adjectif absent est présent. Malpoli. Le contraire de malpoli est poli. Maladroit. Adroit. Imprécis. Précis. Mort. Vivant. Vide. Plein. Malhonnête. Honnête. Dernier. Premier. Malheureux. Heureux. Fermé. Ouvert. Invisible. Visible. Impoli. Poli. Ancien. Nouveau. Invalide. Valide. Instable. Stable. Invertébré. Vertébré. Impossible. Possible. Inutile. Utile. Impur. Pur. Illisible. Lisible.
Et voilà, si vous souhaitez télécharger cette application, elle est gratuite et vous pouvez la retrouver à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une très agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et nous allons faire ensemble dans cette vidéo un exercice de vocabulaire. Nous allons chercher les contraires des adjectifs qui se trouveront ici. Et le premier adjectif que nous avons est pauvre. Et le contraire de pauvre est riche, lent. Le contraire de lent est rapide, désagréable. Agréable, imbattable, battable, incalculable, calculable, mouillé, sec, bruyant. Silencieux, incomparable, comparable, lointain, proche, inacceptable, acceptable, inadapté. Adapté, inconnu, connu, faux, vrai, désordonné, ordonné, paresseux. Travailleur, inconfortable, confortable, propre, sale, incapable, capable, inanimé. Animé, inconscient, conscient. Et voilà, je vous rappelle que cette petite application est gratuite et que vous pouvez la télécharger à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une très agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire. Nous allons chercher les contraires des adjectifs qui se situeront ici. Et vous avez le premier adjectif ici, c'est incorrect. Et le contraire d'incorrect est correct. Illégitime. Le contraire d'illégitime est légitime, déloyal, loyal, inactif, actif, insupportable. Supportable, immortel, mortel, improbable,
probable, impraticable. Praticable, défavorable. Favorable, malodorant. Odorant, impopulaire. Populaire, imprévisible. Prévisible, immature. Mature, désaccordé. Accordé, impérissable. Périssable, insensible. Sensible. Et voilà, si vous souhaitez télécharger cette application, elle est gratuite et vous pouvez la trouver à l'adresse suivante imagier.net. Passez une très agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un petit exercice de vocabulaire. Nous allons chercher ensemble les contraires des mots qui se situeront ici. Ce sont des mots invariables. Et le premier mot que nous avons, c'est le mot « beaucoup ». Le contraire de « beaucoup » est « peu ». « Avec ». Le contraire d'avec est « sans ». « Devant ». Derrière, avant, après, tout, rien, à l'intérieur, à l'extérieur, sûr. Sous, patiemment, impatiemment, oui, non, plus, moins. Jamais. Toujours. Rapidement. Lentement. Dessus. Dessous. Dedans. Dehors. Prudemment. Imprudemment. Et voilà, si vous souhaitez vous entraîner vous-même, cette petite application est gratuite et vous pouvez la télécharger à l'adresse suivante imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire. Nous allons chercher les contraires des mots qui apparaîtront ici. Le premier mot est le mot « attention ». Et le contraire d'attention est « inattention ».
Importation. Le contraire d'importation est exportation. Compréhension. Incompréhension. Compétence. Incompétence. Chaleur. Froid. Droite. Gauche. Matin. Soir. Bruit. Silence. Intoxication. Désintoxication. Force. Faiblesse. Aube. Crépuscule. Décence. Indécence. Addition. Soustraction. Certitude. Incertitude. Joie. Tristesse. Apparition. Disparition. Début. Fin. Journée. Nuit. Et voilà, si vous souhaitez télécharger cette application, elle est gratuite et vous la trouverez à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une très agréable journée. Au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et nous allons faire un petit exercice. Dans cette vidéo, nous allons chercher les contraires des mots qui seront écrits ici. Et le premier mot est infection. Et le contraire d'infection est désinfection. Attention. Le contraire d'attention est inattention. Sécurité. Insécurité. Accord. Désaccord. Égalité. Inégalité. Vie. Mort. Espoir. Désespoir. Chance. Malchance. Ordre. Désordre. Obéissance. Désobéissance. Aveu. Désaveu. Prudence. Imprudence. Bonheur. Malheur. Illusion. Désillusion. Patience.
Impatience. Équilibre. Déséquilibre. Avantage. Désavantage. Intérêt. Désintérêt. Aventure. Mésaventure. Multiplication. Division. Singulier. Pluriel. Et voilà, si vous souhaitez vous entraîner, cette application est gratuite et vous pouvez la télécharger à l'adresse suivante imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire. Nous allons chercher les contraires des mots qui viendront s'afficher ici. Le premier mot, c'est le mot fin. Et le contraire du mot fin, c'est début. Désintoxication. Le contraire de désintoxication est intoxication. Incompréhension. Compréhension. Inattention. Attention. Incertitude. Certitude. Faiblesse. Force. Incompétence. Compétence. Disparition. Apparition. Tristesse. Joie. Silence. Bruit. Gauche. Droite. Nuit. Journée. Crépuscule. Aube. Froid. Chaleur. Soustraction. Addition. Exportation. Importation. Soir. Matin. Indécence. Décence. Et voilà, si vous souhaitez télécharger cette application, elle est gratuite et vous pouvez la retrouver à l'adresse suivante imagier.net. Passez une très très agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire. Nous allons chercher les contraires des mots qui apparaîtront ici. Et le premier mot, et désobéissance. Et le contraire de désobéissance est obéissance. Désespoir. Le contraire de désespoir est espoir. Insécurité. Sécurité. Mésaventure.
aventure, désinfection. Infection, désaccord. Accord, imprudence. Prudence, désavantage. Avantage, malheur. Bonheur, désillusion. Illusion, pluriel. Singulier, désintérêt. Intérêt, inattention. Attention, malchance. Chance, désaveu. Aveu, désordre. Ordre, inégalité. Égalité, déséquilibre. Équilibre, division. Multiplication, impatience. Patience, mort. Vie. Et voilà, si vous souhaitez télécharger cette application, elle est gratuite et vous pouvez la trouver à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons découvrir, ou plutôt c'est un exercice de vocabulaire, nous allons chercher les contraires des verbes qui s'afficheront ici. Et le premier verbe est le verbe pousser. Et le contraire de pousser est tirer, acheter. Le contraire d'acheter est vendre, remplir. Vider. Ouvrir, fermer, apparaître, disparaître, endormir, réveiller, monter. Descendre, partir, arriver, aimer, détester, aller, venir, gagner. Perdre, écrire, effacer, atterrir, décoller, allumer, éteindre,
Interdire. Autoriser. Avancer. Reculer. Accepter. Refuser. Commencer. Finir. Entrer. Sortir. Déballer. Emballer. Et voilà, si vous souhaitez vous entraîner avec ce petit programme, il est gratuit et vous pouvez le trouver à l'adresse suivante imagier.net. Passez une agréable journée. Au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire et nous allons chercher les contraires des verbes qui s'afficheront ici. Le premier verbe est attaché. Et le contraire du verbe attaché est détaché. Se coucher. Le contraire de se coucher est se lever. Boucher. Déboucher. Commander. Décommander. Bloquer. Débloquer. Apprécier. Déprécier. Enfler. Désenfler. Lier. Délier. Accorder. Désaccorder. Mériter. Démériter. Enraciner. Déraciner. Démancher. Emmancher. Centrer. Décentrer. Axer. Désaxer. Barbouiller. Débarbouiller. Cacheter. Décacheter. Agrafer. Dégrafer. Emboîter. Déboîter. Coloniser. Décoloniser. Engager. Désengager. Et voilà, si vous souhaitez vous entraîner vous aussi avec cette petite application, elle est gratuite et vous pouvez la retrouver à l'adresse suivante imagier.net. Je vous souhaite de passer une très agréable journée. Au revoir et à bientôt.
Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire et nous allons chercher ensemble les contraires des verbes qui apparaîtront ici. Le premier verbe est le verbe colorer. Et le contraire du verbe colorer est décolorer, emménager. Le contraire d'emménager est déménager, enterrer, déterrer, coiffer, décoiffer, embarquer. Débarquer, coudre, découdre, chausser, déchausser, mobiliser, démobiliser, brancher. Débrancher, oublier, se souvenir, coincer, décoincer, boutonner, déboutonner, construire. Détruire, couvrir, découvrir, coller, décoller, congeler, décongeler, coder. Décoder, charger, décharger, miner, déminer, enrouler, dérouler. Et voilà, si vous voulez vous entraîner vous aussi avec cette application, elle est gratuite et vous pouvez la retrouver à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire et nous allons chercher ensemble les contraires des verbes qui apparaîtront ici. Et le premier verbe est plier. Et le contraire de plier est déplier, programmer. Le contraire de programmer est déprogrammer, ranger, déranger, placer. Déplacer, nouer, dénouer, monter, démonter, visser, dévisser, plaire. Déplaire, polir, dépolir,
Maquiller. Démaquiller. Pressuriser. Dépressuriser. Saler. Dessaler. Plisser. Déplisser. Habiller. Déshabiller. Obéir. Désobéir. Verrouiller. Déverrouiller. Habituer. Déshabituer. Régler. Dérégler. Valoriser. Dévaloriser. Polluer. Dépolluer. Friser. Défriser. Sceller. Déceler. Sceller. Déceler. Hydrater. Déshydrater. Taxer. Détaxer. Gonfler. Dégonfler. Et voilà, si vous voulez vous aussi vous entraîner avec cette petite application, elle est gratuite et vous pouvez la retrouver à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice de vocabulaire. Nous allons essayer de chercher les contraires des verbes qui s'afficheront ici. Le premier verbe est arriver. Et le contraire du verbe arriver est partir. Détester. Le contraire du verbe détester est aimer. Descendre. Monter. Finir. Commencer. Autoriser. Interdire. Emballer. Déballer. Décoller. Atterrir. Disparaître. Apparaître. Réveiller. Endormir. Venir. Aller. Vendre. Acheter. Refuser. Accepter. Éteindre. À
allumé, vidé. Remplir, tirer, pousser, perdre, gagner, effacer, écrire, reculer. Avancer, fermer, ouvrir, sortir, entrer. Et voilà, si vous voulez vous entraîner vous aussi sur cette petite application, elle est gratuite et vous pouvez la retrouver à l'adresse suivante imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Dans cette vidéo, nous allons travailler ensemble, nous allons faire un exercice sur les contraires, et plus précisément les contraires des verbes qui apparaîtront ici. Oups. Le premier verbe est « désaxer ». Et le contraire du verbe « désaxer » est axé, désengagé. Le contraire de désengagé est engagé, décentré, centré, se lever, se coucher. Détaché, attaché, débloqué, bloqué, débouché, bouché, déboîté. Emboîté, délié, lié, dégrafé, agrafé, déprécié, apprécié, débarbouillé. Barbouillé, décacheté, cacheté, déraciné, enraciné, décommandé, commandé, désaccordé. Accordé, décolonisé, colonisé, emmanché, démanché, désenflé, enflé, démérité. Mériter. Et voilà, si vous souhaitez vous entraîner vous aussi avec cette application, elle est gratuite et vous pouvez la retrouver à l'adresse suivante imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et nous allons faire un exercice ensemble dans cette vidéo. L'exercice est relativement simple, nous allons chercher les contraires des verbes qui apparaîtront
ici. Et le premier verbe est démobiliser. Démobiliser. Et le contraire de démobiliser est mobiliser. Déménager. Le contraire de déménager est emménager. Découdre. Coudre. Décharger. Charger. Déboutonner. Boutonner. Décolorer. Colorer. Déterrer. Enterrer. Décoder. Coder. Détruire. Construire. Décoiffer. Coiffer. Se souvenir. Oublier. Débarquer. Embarquer. Décoller. Coller. Décoincer. Coincer. Découvrir. Couvrir. Décongeler. Congeler. Déchausser. Chausser. Dérouler. Enrouler. Débrancher. Brancher. Déminer. Miner. Mais voilà, si vous souhaitez télécharger cette application, elle est gratuite et elle est disponible à l'adresse suivante, imagier.net. Passez une agréable journée. Au revoir et à bientôt. Bonjour à tous et bienvenue dans Apprenez le français avec Vincent. Et dans cette vidéo, nous allons faire un exercice ensemble, un exercice de vocabulaire. Nous allons chercher les contraires des verbes qui s'afficheront ici. Et le premier verbe est le verbe dérégler. Et le contraire de dérégler est régler. Dépressuriser. Pressuriser. Dépolir. Polir. Détaxer. Taxer. Dépolluer. Polluer, démaquiller, maquiller, déshabituer, habituer, déplacer, placer, déplisser. Plisser, déranger,
rangé, déshydraté. Hydraté, dévissé, vissé, déverrouillé, verrouillé, dénoué, noué, décelé. Scellé, défrisé, frisé, déplié, plié, dégonflé, gonflé, démonté. Monter, dévaloriser, valoriser, désobéir, obéir, déprogrammer, programmer. Déshabillé, habillé, déplaire, plaire, décelé, scellé, dessalé. Salé. Et voilà, si vous souhaitez télécharger cette application, elle est gratuite et vous pouvez la retrouver à l'adresse suivante imagier.net. Passez une agréable journée, au revoir et à bientôt.